Čuješ, ne smi vikat, Marica će me čut. Eno je sve tužna, plače, plače, sestru zove, kaže, nije muze ništa, bure, za Valentinovo, nit mi čestita nije. E, duša moja, nije, šta će meni oni, Valentinovo, a kad oni hoće, a ja kupio mašinu za Rogunovu, čovče, koja strina u garaži stoji, da viš ti šta je to, moš robe na tovar koliko šu u nju. Ajme, men. Ma nisam ja kupio šta je u Valentino. Ona mi je bubanja, ni tuče, ne moš spavat od njeg cijelu noć. Ona upali, ono noć, ona jeftina struja, kaže, ja ću pra noć. Gdješ pra noć, utrese sve, ona skače po kupatlu, tamo skače. E, ja kupio novu, ajme, me ne moš joj gledat do miline, ne bi je palija, kako je dobra. I ovi ujtraćanja, vide Marice šta je Bore uze, a vide, bit će sretna, to će skakat, to svi će naš. Če oni meni gorko je Valentinovo, kad ja rečem da je Valentinovo, a ona nek se sad nervira naš. Evo je ona se nauči, pa je uvijek jako povasaka i volim kupčaka, mene volje, znaš. E, lijepi moji, ajde lijepo, laka noć. Svašta ste mi naučili od Bore, aj.